Yeah, I have this fantastic video for you guys today. Charlie, guys, kindly like, subscribe, and share this video. Share, share. Charlie, one thing I like about this my people be say they never dey disappoint. They no go disappoint you. Hey, dem dey cook like wahala no dey. What? Wow, look at this. See, these people can cook, eh? Hey, you no go fit cook pass these people. No. This my people. Hey, now people dey talk say I dey talk like Indian and those things. So now I no go mention name. But if you dey believe yourself for your country inside, say you go fit cook pass these people, then you for show yourself, because they dey cook like wahala no dey. This chef, chef guru, this chef, e no get size, he get attitude, he get everything. He go fit sack you from him food in body, because he know say he bin get the best food in town. So if you like, well, one thing wey I like, one thing I like for dem my customers dem my body be say dem my customers always dey in line. Dem dey in line. Dem dey happy. Dem dey eat the food wey e dey make dem my stomach no dey worry dem. No matter what, this food, if you eat, there's no way your stomach go worry you. Uh-uh. E no dey like some African food wey you go eat wey your stomach, this food, your stomach no go worry you, but you no go fit sleep. This food, your stomach no go worry you, but sleeping there, forget, you no go fit sleep. Because this food, I don't know. This for like, if this food dey Nigeria, e go be, yeah, I don't know the name they go give am, because this food, if you eat, if you chop this food, you no go fit sleep. Your landlord go fit comot you for him house, because I no wan mention that one. I don't know, maybe somebody too dey eat wey dey watch this my video, so I no wan mention that one. But congratulations to my people. How una dey buy this food, una dey enjoy this food. Oh, people dey let business dey go on. See how the girls, see the line, see the customers wey dem dey enjoy dem my food for there. Oh, I really like these people. I like them, because if you eat this thing for Africa, your stomach go worry you.